No hay un arma mejor. Siempre será el amor. El amor. No hay paso que se dé sin amor, a no ser que quieras tropezar. Llegamos a la UNEAC sobre el año 2000-2001. A partir de que nosotros, por nuestra participación sistemática en los festivales de la Trova de Santiago de Cuba, en festivales de bolero en Santiago de Cuba también, comenzamos a tener una mayor presencia en los medios, tanto en Cienfuegos como fuera de Cienfuegos. La UNEAC está enfocada en eso, pero sobre todo en vincular el arte, la cultura con el pueblo y con la obra de la revolución. O sea que aquello que Fidel había dicho en palabras a los intelectuales en el año 62, nosotros lo encontramos en la práctica, que es llevar al público o a los públicos la música cubana. La música cubana desde las raíces, desde la trova más tradicional, el son más tradicional, hasta la canción contemporánea. Porque Cuba, que es conocida en el mundo como la isla de la música, tiene todavía mucho que dar, pero tiene mucho que dar en las voces y en los instrumentos de sus artistas. Entonces, el que no es compositor tiene el deber de llevar lo suyo, primero lo suyo, a otros espacios, a otros escenarios. Cantando nuestras canciones, nosotros fuimos a Francia. Cantando nuestras canciones, nosotros fuimos a Brasil. Cantando nuestras canciones, nosotros fuimos a Venezuela. Yo no puedo interpretar algo que no me penetre en lo más sentimental. Ya puede ser un son, fíjate, puede ser un son de la loma o puede ser un lágrimas negras, pero ahí está mi vínculo afectivo con eso que dijo Miguel Matamoros. Para mí la canción, yo siempre le digo a Froilán que a veces yo no solo canto con las cuerdas vocales, no, yo canto sobre todo con el cerebro, yo la pienso, yo la siento, yo la vivo. Y entonces eso es lo que me hace ponerle amor. Tú sientes esa energía que viene hacia ti, pero tú también tienes que dar. Esa energía es un intercambio. Tú la das y tú recibes. Por eso no se puede cantar sin amor, sin sentimiento. No hay un arma mejor. Siempre será el amor. El amor. No hay paso que se dé sin amor, a no ser que quieras tropezar.